Оцу сурт тӀехь воьжна Ӏуьллучу Харачойн Зеламхин къамел вистхилар доцуш. Воьжначу денца со декъала виначех, нийсонан низамца чӀир эца ца кхуьуш, астагӀчу цициган некъаца хада беш, сайн некъахь харцахьа тоьхначу ленин лар йитина, сайна бен нахана ца девза некъаш а дитина. Доьзалца Ӏамерза Ӏодика яа ца кхуьуш, сел шийла дуьненах къаьстина волчу са цхьамма. Гонаха ял йоцу ялхой а хӀиттина, даьккхина хӀара сурт дуйла ца хууш. ХӀинца а харцахьа тоьхначу ленашца некъ беш, цхьанхьа со и дийна сацӀена дин хир бу со лоьхуш. Хир бу и бӀаьргашна бӀарзбелла, хир бу и лергашна къарбелла. Кхесана къежбелла хир бу и миска. Цу дийнахь оцу сан кхолламан денойх уггар а доцучу дийнахь, кхин цкъа а дистматтах попа гӀа ца даа, кхин цкъа а акхарой дагара ца хаа. Хьогалла беца тхи ца мийла, пепнашца пхьоьхана ца вийла. Сацаран хьаьрк хилла сайн еса дац динчу дӀаьндерге. Ала а ца кхуьуш, алаза дисинарг ду сан. Хьо марша йогӀийла, дӀаьндерг, со хьуна ца вевза. Зеламха боху цӀе санна сайх дуьсучу дуьнено шех чекх са гайтина Зеламха ву со. ГӀайгӀано, гӀайгӀане ма хилахь бохуш, сайн гӀайгӀа тийна Зеламха ву со. Со ву и Зеламха, Ӏожаллин куьг лаьцна, ког баккха Ӏемаш схьадеанчу, сайн къоман маршонан дидазда кху лаьтта веана хилла. Хьо марша йогӀийла, дӀаьндерг, массарна хьо евза, ткъа хьуна цхьа а ца вевза. 12 борз го бина сайна дӀахӀоьттича, царех ас уьш 11 йийча, 12-гӀа уьгӀича, йистах а яьлла. Ма тера хили-кх хьан кхоллам, сан кхолламах аьлла. Цу барзах къахетта вилхина Зеламха ву со. Массарна цхьатерра хьоьжучу маьлхана кӀелахь, сайн кхерча да хилар дӀатесна, ас нийсо лоьхуш, Ӏожаллал нийса кхин нийсо ца карайкх суна. Цундела, дӀаьндерг, хьо марша йогӀийла тховса. Бехк бац сан хьох баккха, сан хьоьца нийсо яц къовса.